ຂໍສຸຂີຈະເລີນພອນ ຕົນຍາດໂຍມ ມື້ນີ້ກໍມື້ຕັກບາດ ສິນ 15 ຄ່ຳ ສິນ 15 ຄ່ຳ ເປັນສຸດທ້າຍຂອງເດືອນ. ເຫຼັກກັບ ໂອ້ຍ ແພງ ດຽວນີ້ຊື້ມາໃໝ່. ກິນຕາມໄດ້ໃຊ້ຕາມມີ. ຈັກໜ້ອຍກໍໄປອັນນັ້ນນີ້ເດ້ ທຽນ ທຽນ ສົ່ງສະການ. ແມ່ນແລ້ວ. ຢູ່ໃສ? ລົດທົ່ງ. ພະເອກຕາຍ. ພໍ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າ ວ່າຄົນບໍ່ເຕັມ ທິດໄຊນີ້ ບໍ່ເຕັມປານໃດ. ພໍ່ເຖົ້າບ້ານຍອດທົ່ງເສຍຊີວິດ. ຕັກງານ ຕັກບາດ 15 ຄ່ຳ ສຸດທ້າຍຂອງເດືອນ ເປັນວັນທີ 2 ມື້ນີ້. ບໍ່ມີພະມາສົ່ງ. ບໍ່ມີບໍ່? ບໍ່ມີ. ໂອ້ ບໍ່ມີ ຫາກເລີຍເດ້. ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ເພິ່ນວ່າ. ອົງໜຶ່ງ ບໍ່ມີ. ເມືອແລ້ວ ເມືອແລ້ວ ເມືອໄປແລ້ວ. ເອົ້າ ຢູ່ດອກບ້ານໃນຫັ້ນລະ ໃຜມາກໍບໍ່ດີ. ເປັນຫຍັງ? ມັນບໍ່ມ່ວນ. ຄືວ່າເພິ່ນຊິຢູ່ເລີຍ. ບໍ່ແມ່ນດອກ. ມັນມາ ມັນມາຊົ່ວຄາວ. ຈອບຊື່ໆ. ກະກຽມເດີບັດນີ້ເດີ. ອັນນີ້ກໍ 8 ໂມງຍັງຢູ່ເດ້ນີ້. ກຽມໄຫວ້ພະ ຮັບສິນ ຖວາຍ ໃສ່ບາດເນາະ. ນ້ຳດື່ມກໍເອົາລົງ ນ້ຳ ດຽວ ເອົານ້ຳກ່ອນ ຢ່າຟ້າວ. ເອົານ້ຳ ດຽວເອົານັ້ນກ່ອນ. ເອົານ້ຳກ່ອນ. ມັນບໍ່ໄດ້. ແມ່ນ. ປະມານຊິເປັນຕໍ່ ແຕ່ຢູ່ມາຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນ ຫາຍກໍມາ ຍາກໍຊົ່ວປຸນີ້ນາ. ສໍ ຄືລິດວ່າສໍ ແຮງຫຼາຍແຮງສໍ. ມື້ອື່ນກໍຊິມີຜູ້ມາບວດອີກ ບ້ານອີສັກ ບ້ານ ບໍ່ແມ່ນ ບ້ານກຳກອກ. ບໍ່ຮູ້ຄືກັນແຫຼະ. ເອົາມາ ເຂົາມາແຈກ ແກ້ຊ່ວຍ ແກ້ຊ່ວຍ ແກ້ ເຂົາຊິບວດນຳພໍ່ໃຫຍ່. ບວດນຳຂ້ານ້ອຍກໍໄດ້. ບວດໃຫ້ໄດ້ຢູ່ດອກ. ບວດໃຫ້ເນາະ. ເອີ ຊິບວດໃຫ້ດອກ. ໃຊ່ ເພິ່ນບວດຢູ່ເລີຍ. ບາງເທື່ອຢູ່ເລີຍ ເທື່ອກໍ 7 ວັນ 8 ວັນນີ້. ມີບັນຫານຳ. ເອີ ກໍຂຶ້ນບ່າວຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ສະບາຍ ບໍ່ສະບາຍເລີຍ. ເພາະວ່າສັງຄືບໍ່ໄປບ້ານກະປື ກໍ ເປັນຫຍັງ? ມີ ເພາະວ່າມີເອື້ອຍເພິ່ນຢູ່ນີ້ ເອົາຜົວຢູ່ນີ້ ພໍ່ນັກຈຶ່ງ ແມ່ອາລັກ ເອົາມາ ເອົາລົງມາຫຼາຍໆ ກໍບໍ່ ບັດຊິກິນເອງຫັ້ນເດ້ ແລ່ນໃສ່ກອກບໍ່? ນ້ຳບໍ່ຫຼາຍ ນ້ຳແພັກໝົດໃຫ້ເຂົາ. ເອີ ໜ້າໃຊ້ອັນນັ້ນດີກວ່າ ຂ້ອຍຍາກໂທເນັດໂທນັ້ນ ໃຊ້ອັນນີ້ສຳບາຍໂທ. ໃສ່ໂທລະສັບໜ້ອຍ ໃສ່ໂທລະສັບໜ້ອຍ ກຽມເດີບັດນີ້ເດີ Sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Buddhapūjā tejavantā dhammapūjā paññavantā saṅghapūjā bhogavantā agginiggaṃ pahupubbaṃ ahaṃ sīne datvā asītikappakottiyo abhirūppo mahāpañño dhārento piṭakattayaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmakhette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Buddhassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Sādhu suṇantu bhonto ye devā ດູລາເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນສະຖິດຢູ່ບົນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ກັບທັງພູມມະເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນສະຖິດຢູ່ເທິງຍອດພູເຂົາຄາດ ແລະກໍດອນກໍດີ ແລະພູມສະຖານວັດວາອາຮາມທີ່ນີ້ກໍດີ ຂໍອັນເຊີນຍັກຂະຄັນທະພະນາກ ອັນສະຖິດໃນນ້ຳແລະເທິງບົກ ທີ່ຫົກກໍຫາພຽງອ້ອມແອ້ມທີ່ນີ້ກໍດີ ຂໍຈົ່ງສະເດັດລົງມາອະນຸໂມທະນາບຸນດອງຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ໝົດທຸກຕົນທຸກອົງ ແລະຂໍຂ້າເທີນ ສາທຸ ກຽມໄຫວ້ພະນຳກັນເດີ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ mi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ mi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Kāyena vācāya va cetasā vā buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ buddho gaṇhantu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Kāyena vācāya va cetasā vā dhamme Pakataṃ mayā yaṃ dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato saṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ, ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ, āgatāthu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā, vacasā manasā ceva vandāmi tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Mayaṃ me bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ me bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ me bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ຂໍຕັ້ງໃຈສະມາທານສິກຂາເດີ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu. Ukāsa āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ກົ້ມຫົວລົງໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້ Sādhu. Imāni sikkhāpadāni, sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā. Sādhu bhante. Sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Āma bhante, sādhu. ໃສ່ທຽນ ໃສ່ຂັນ ໃສ່ບາດເດີ້ ເດີ້. ແລ້ວກໍບັດນີ້ເດີ້ ຕຽມເດີ້ ຍົກຂັນໃສ່ບາດ ອະທິຖານນຳກັນເດີ້ Sādhu sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaguṇaṃ, dhammaguṇaṃ, saṅghaguṇaṃ. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho. ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍເອົາຄຸນພະພຸດ ຂໍເອົາຄຸນພະທຳ ຂໍເອົາຄຸນພະສົງ ມາເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງໝູ່ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ. Sotthīnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Dutiyampi sotthīnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Tatiyampi sotthīnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, nibbānasaṅkhātaṃ hotu anāgate kāle. วัตถุทานที่พวกข้าน้อยได้ให้ดีแล้ว ขอจงเป็นวัตถุทานอันบริสุทธิ์ เถิงความสิ้นไปแห่งอาสวะของกิเลส เครื่องรองสันดานในอนาคตกาลเบื้องหน้านั้นเทอญ Imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งข้าวบิณฑบาต พร้อมภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกขุสงฆ์ ขอพระภิกขุสงฆ์จงฮับของหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่หมู่ข้าน้อยทั้งหลาย แก่ญาติโยมทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่บรรพบุรุษ บิดามารดา พ่อเก่าแม่หลัง เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าที่เจ้าทาง สัมภะฤๅษี พระแม่ธรณี ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขออุทิศให้แก่ดวงวิญญาณ ปู่ศรีหา ปู่ศรีอาน ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอจงได้ฮับส่วนบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ ที่พวกข้าน้อยได้มาอุทิศให้ในวันนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 Anumodāmi สาธุ Sādhu, sādhu, namo tassa.